Matv^taai Sou da'juov zaang 14 wuov mingh. Mienh naaic taux zei maiv nyanc haaix nyungc nyei leiz. Wuov zanc tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh, Yo^han nyei sai-gorx, daaih naaic Yesu, Yie mbuo caux Faa^li^si Mienh zei maiv nyanc haaix nyungc nyungc. Meih nyei sai-gorx mbuo weic haaix diuc maiv zei? Yesu dau, Siang-laangh corc yiem jienv cing-jaa yinh nyei ziangh hoc kaeqv mienh haih nzauh nyei fai? Zungv maiv haih. Mv baac hnoi-nyieqc oix taux siang-laangh zuqc dorh mingh mi'aqv. Taux wuov zanc kaeqv mienh cingx daaih zei maiv nyanc haaix nyungc. Maiv maaih haaix dauh longc siang-ndie mbiev loz-lui. Siang-ndie haih soqv bun mbiev nyei dorngx jaa huv hlo, yaac maiv maaih haaix dauh zorqv siang-a'ngunc diuv dapv loz-ndopv-mbuoqc. Dapv nor, diuv nyei qiex zungx, mbuoqc ziouc mbaaix aqv. Mbuoqc huv nzengc, diuv yaac cuotv nzengc mi'aqv. Siang-diuv oix zuqc dapv siang-ndopv-mbuoqc. Hnangv naaic, liemh diuv liemh mbuoqc cingx daaih maiv haih waaic.